Hoiatus. Saate tegid vastu oma sõnade eest ning jätavad omale õiguse seisukohti muuta. Kui antud saate vaatamise kaasneb kalasaakide vähenemine, siis palun pöörduda professionaalide poole. Meil on mingid tiisikusaasjad kaasas, aga see ei puutu praegu asjasse. Tere tulemast vaatama saadet Oinaga kalal. See on nagu sarvedega kuradi põtru taga. Iihaa! No, Antsil on kark all, kurat. No, härrad. Kas hakkab meie kuulsusrikas kalatripp? Kuulsusrikas reis hakkab. Nice too. See on mees, kes ei tule kaasa. Aga võib-olla satub ka filmile üks hetk. Nagu nutikamad saatevaatajad juba isegi aru said, oli järgmiseks peatuseks sadam ja reisisihiks ei olnud teps mitte Rotterdam, vaid Helsingi. Edasi liikusime mööda boreaalse kliimavöötme Okaspuumetsi, kus maastikulist pilti rikastab aastamiljonit tagasi tardunud graniit. Mis meil siis haug tahab tänapäeval? Arutades omavahel üksteise viimastest landiostudest, hakkas nii mõnelegi kilurile tunduma, et paar lanti on kollektsioonist ikkagi puudu. Õnneks ei tee peale kalatarvete pood, kus andis puudujääke korrigeerida. Ma endale võtan selle teise. Sinise. Ma eelmine aasta Eerolle juba ostsin siukse, aga selle miskisin minema. Aga ärge sellest rääkige kõva häälega. Lõusink, võt see hakkab murdma. Hõljuv. Kuna ahned landitöösturid rõhuvad varieteedile ning kirevad värvivalikud püüavad pigem kalameest, mitte kala, siis võib poes isegi kogenenumatel kaluritel landi valimine pea laiali ajada. Olles jõudnud peaaegu sihtkohta, on tagumine aeg tutvustada meeskonna liikmeid. Kogu seltskond on kohal. Ootan natikene ja kohe saame mökkisse minna ja siis läheb kuradi kakkumiseks reis. Saabumine võtteplatsile. Esimene päev. Karl, on sul midagi tarka öelda? Millal mu viimati midagi tarka öelda oli? Just nimelt. Kui mõni televaate pole veel läbi hammustanud, siis meie kogunemise eesmärgiks põhjanaabrite juurde ei olnud mitte alkoholi kuritarvitamine, vaid kalapüük. Täpsemalt haugipüük. Aasta ajaks oli meil kevad, kuuks mai, sihiks suurhavid. Esmalt koha peal kiired kohmitsemised, asjad majja
õlled külma, sool tühjaks, püügivahendid kokku ja merele. No nii, härrad. Kuulsusrikas kalareis võib alata. Mootor käima ja putt mööda vett. Andke mulle üks sponsor. Üks õlu palun. Paraku esimesel õhtul kala ei toitunud ning üsna peagi suundusime tagasi mökkisse. Paar lõõgastavat leili, mõned karastavad joogid, meeleolukas konstruktiivne arutelu homsete püügivõtete üle ja tuttu. Läks võttaks. Hommikuks oli ka hauk soole tühjaks lasknud ning magu nõudis uut laari. Ahnelt haarati lanti. See oli nii moka otsas kinni. Lant on lahti. Mis ta on? 4? Ei ole. 5,5. Ilus. Mis see moka otsas on, vaata ilge mingi kasvaja. High five. High five. Päeva auhind on ausalt välja teenitud. Väikse kala vabastusvideo. Suurhaugi mõõtuda välja ei andnud. Külmik oli meil niigi head paremat täis. Las kosu. 5 kilo. Ega meil on kombeks jah ala mõõdulist tagasi. Vee alla ei pane kaamerit või? Võime nalja teha, ei ole mõtet päris. No tupsu. Uju nüüd. Ega käkugi käed rüüpes passind. Hoolimata sogasest veest sai temagi ahniku konksu otsa. Landiks oli Salmo Slider, Green Tiger, mis teadagi häguses meres häätöötav mudel on. Tuleb kala. Ossa raisk, ei see on korralik. Võitles, mis ta võitles, aga paadist läbikäimises pääsu tal ei olnud. Aga palun. High five. Tasub see lant ära osta poest. Krokust perekonnaalbumisse paar kiiret klõpsu. Kohustuslik arstlik komisjon. 4-3. No 4-2. Ja elutahet täis kala tagasi ujuma. Oina erutusvärinad olid aga tingitud tõigast, et antud 6,8 kilogramine haug oli seni ta elus suurim. Rahvatöö oli hea, ma juhin tähelepanu. Püügihetke kahjuks peale ei jäänud, kuna rekordit rebides ei olnud lihtsalt mahti kaamerat sisse lülitada. Kupuvahis kohustuslikud klõpsud ja oma viimse puhkepaiga leidis ta Oina Kamina Simsil. Peale väsitavat rekordikakkumist sai kallalt tatraga keha kinnitatud ning Oina sisetunde ajendil naasime samasse paika. Just äsja tunnistatud landivise muutis Oina elu igaveseks. Järgnevalt pakume saatevaatajate ainulaadseid kaadreid suurhaugi tabamisest, viskehetkest kuni paati tõstmiseni. Oot. Rabeleb päris ilusti, aga ma arvan, et on väiksem. Tuleb.
no 4 vähemalt. Ja üldse pinda tulla. Ossa raisk. Eksisin, on natuke rohkem kui 4. No kurat, see on küll 8 ära. Panen teist värvi landi. Juhid tähelepanu jälle kuulepäevasele kaubatööle. Kaubatöö oli aus. Junni aega. High five. Ole pai poiss, ära praegu rahvenda. Oot. Räägime sellest. Aga võitlas, kurat, mina ei oleks uskunud, et ta nii suur on. See mauk on ka ennast täis söönud. Kurat, ma ei usu, et ta 10 on. Peaaegu. Kurat. See näitab praegu 11. Ja ma arvan, et see sump ei kaalu kilo. Hohohoo. Ütleme nii, et üks saatejuhtidest liitus just praegu 10. klubiga. Teine peategelane, kes mu sinna klubisse viis, on siin. Lant, mis töötas, naturaalvärvides, kõige suurem Upu Slider. Ma ütlen, et kui ma trofee võtan siit maalt, siis peaks kuskile siia koputama. Jah, sinna löö, jah. No. Siis on tavakirjas. Nuga läks katki. Kurat. Kruvi läks pooleks. Tundub, et taga on ühel pool. Kollid välja kakutud, loopimisest ja sikutamisest keha väsinud, aeg kodudel trollida. Kuidas tunne on? Oh, teie jälle. Ei, tunne on hea. Sõbra üle on meel rõõmus. Sai 10. klubisse. Loodan, et poetab klubis hea sõna minu ees ka. Järsku pääsin ise ka varsti sinna. Aga nagu näha, päike loojub metsatuka taga. Romm on kehast välja pugenud päevaga. Proovime õhtul väikest trollimist. Mis lante sa oinas soovitaks trollimiseks niisuguses ilmastiku oludes? Mina võtaksin praegu natuke kalda lähemalt muidugi. Ja võtaks Upuva Slideri. Mis sul päriselt otsas on? Päriselt otsas on ujuv Slider. Tõsi. Tegelikult me enne tuli minust madala külje alt. Maastik on siin väga erinev. Osades kohtades läheb laugelt. Teises kohas läheb ops ja 5 meetrit. Aga ma ei näe mingit põhjust, miks ei peaks siin kala olema. Mul on hea olla. Aga mis me nüüd õhtul paneme? Oi, mingi veel. Kas paneks niukse? Või paneks selle? Mis sa oinas arvad? Mis on selle landi eelised või miinused selle ees? Mina paneksin selle pisikese punase.
Vibreerib kiirelt, teeb intensiivset mängu. Samas on siin piisavalt sügav. Põhja ei lähe. See võib toimida. Proovime. Trollimisest oli paraku vähe tolku. Noosi juurde ei tilkunud ning saabus aeg kaldal olemasolevat saaki rookida. Need on liiskoopis, jah. Hääd isuris. Seda võid sa süüa, kuni sa silinast vähem naasta. Ei, ta on raisk just söönd. Opa, mis ta sees on? 2 kala või? Midagi väga korralik on tüübis sees. See mees on küll vähe toitunud. Nii palju siis marjast. Mis asja? Niukse asja on ära söönud või? Ma arvan, et see on teine haug. No ma arvan ka, aga lõika. See on nüüd nagu see klassikaline tööstus väitel, et 2-in-1. Oi. Kus on ahnelt võtnud? Räime kala majustanud. Mitu kala mul nüüd täna arvesse läheb siis? Sa pane nüüd see... Vaata, kus on ahnik. Jõhkralt ju. Õnneks erinevalt porodest ei ole haugid võimelised käärinud viljapusaaduste kallal maiustamas käima, tänu millele on nende makst lopsakas ning tervislik. Aga maksa võtame küll. See, millise maitsva delikatessi me maksast valmistame, selgub alles pärast sauna. Sellest tuleb üks hõrk roog. Hüva leili. Nüüd viimega. No nii, rekkamies ja kõikide Soome haugide suur hirm. Teine päev. Kokkuvõte. Kuidas läks? Huvitavalt. Mina olen päevaga rahul. Liitusin täna 10. klubiga. Täpsemalt öeldes 10,14. Pole paha. Teine haug 6,8. Käkul 4,2. Hommikul oli lootus suured. Sain esimese kätte, mõtlesin, et... Oota korra. Ai, ära pritsi! Kus võtab üles. Aga hommikul tõmbasin 4,2 välja, arvestades eile 4,9 suurim. Oli üsna kindel, et see rabala lant, mis seal oli päevaauhinda minu oma ja siis läks nagu tavaliselt. No, kas nüüd tavaliselt, aga... Kus teistel läks? Seda saab vaadata me tabelist, mis kohe tuleb. Nii, tulnud tagasi. 7 meest kalal. 2 said püüavad. Ei, püüab rohkem. Kaameramees on tige. Aga ma arvan, et mis siin ikka? Kuidas homme läheb? Ma arvan, et... Ei tea, see Fortuna kuradi... Homseks lubab head ilma. Vee läbipõistus paraneb. Tuletan meelde, et Mäne, meie kamraad, kes on poole kohaga, käib siin või 4. kohaga. Ütles, et Helsingist tuli torm. Et ennustas, et võib jäsku siia jõuda. Vaatame. Kala hakkab tulema rohkem. Oota, mis siin ikka? Oinaga kalale. Hammustab või? Läbib. Ja küll. Merega läheme või? Jookse! Et sa nende soomuste peale astuks. Et sa libastuks, reis. Oota, kurat, oinas, mul ei jäinud käima. Jookse, käib. Tundmatus kohas, pea ees, vette ei hüppa. Õige. Mees teab, mis mees räägib. Mees teab. Mees on... Oi, ble. Juhtus midagi või? Kaameralt, teilt muud ei juhtu midagi.
kuradi kõlb on? Ausalt öeldes, ega mul eriti ei võta siit valgust. Ära nüüd võlli filmi, seda pole näha. Pole hullu. Mul 0,5 piksliseid kaadreid. Kokarubriik. Oinaga kalal käisime. Kahjuks. Nüüd vaata. Kala saime? Saime. Nüüd vaata, mida teeb oinas kalaga köögis. Või kuumale panile. Vaatame ka siia ka. Miuk asi. Laseme või ära sulada. Palju ei saanud või? Piisavalt. Tuleb tummine mats. Esimese hooga praeme ära ainult haugi maksa. Laseks või juurde sulada või? Sulab. 10 kilose maks. Piipast ka paned või? Kohe paneme. Aga soola? Saab. Aga suhkul. Saab. Aga sidrunipipart. Hakkliha maitsained. Oi. See läks kõik kahjuks ühte kohta. Veits valesti. Ei ole hullu. Nagu mitmed asjad. Ajame laiali. Hops. Keerame tuld natuke vähemaks. Ja paneme natuke soola. Paneme soola natuke vähem kui pipart. Aga kindlasti ühte kohta. Mis soola te kasutate? Kasutame merisoola. Õige. Kalale tulebki merisoola panna. Siputame siia. Teeme makro ka. Maks on selline asi, et ta läheb väga kiirelt. Laseme kuuma tulega mahad kinni, keerame tuld natuke vähemaks, pigistame siia peale natukene sidrunit. Maitse järgi. No maitse järgi muidugi. Aga kui maitset ei ole? Võtab ilusti särisema, läheb sisse. Ja näed, nagu näha, maksale ei ole palju vaja. Juba küpseb. Suti haudada. Ja tuleb roog. No niin, raisakotkad. Nokkige mu maksa. Ühte prometi osnud välja tulnud. Nii, vaatame, mis Hitleri koerad teevad. Kas tasub ise suhu panna või mitte? Sest ta veel väga tuline mu karda. Kõlbab. Kogul paberit. Täitsa söödab. Võtsime veel ka paar pitsi viina kadunud Havimama mälestuseks ja uus päev võis alata. Haugi mälestuseks. Erki? No nii siis. Oli tore? Oli. Mälestame? Mälestame. Võtame? Võtame. Ja haugi maksa peale. Jälle uus päev. Näis, mis merel täna pakkuda on. Toimus progress jätkul mingi vibalik otsas. Edasi näitame vaid valitud kalade valitud kaadreid, kuna kõiki kalume ära näidata, lihtsalt ei jõua. Kala. Tuurid peale ei taha keerata. Lant on kadunud ju. See on tal jah opsus.
Tule siia. Küll on mehel jõudu. Võitleja. Oppa. Robitsi. Kui sa värised, said kala või? Ega teisedki paatkonnad ilma kalata jäänud. Kaeme, mis Neptunil neile anda oli. Kopsti pähe kasehalg. Läks hulluks. Villut oli seest kostitatud 3 ja 3,5 kilose haugiga. No, jah. Üks oli näitas 3 ja teine midagi 3,5. Kuna salamahti oli pahatahtlik eksootiline põhjamaine viirusepoiss käkud purenud, jäi mees kaldal laatsaretti ning asendusena astus paati Vunts. Kena vaikne sopike. Toimus juba 2 kontakti. Ühe korra rabas sitasti, teist korda rabas mööda. Otsas. Ohoh, kena poiss. Pakun 4 kilo. Võta oma rikku eest ära. Kui ma pinda saan, siis lükka lihtsalt alla ja ma juhin ta ise sisse. Ei. Pane kahv ette. Ja nüüd üles. Hea töö. High five. Ja kala tuli veel. Esimest korda elus tekkis ka Vuntsil võimalus küünarvarres suuremat haugi lähemalt näha. Keeldub tulemast paati. Ja nüüd. Käkku 7. meel ütles, et merel on midagi toimumas ning viirust trotsides naases ta lahinguväljale. Mis juhtus? Juhtus see, mis juhtuma pidi. Võeti kala välja. Kus? Oppa! Sa tahad uhhaaks minna või? Kaheksakilone. Tagasi kasvama. Hoolimata kala ebaviisakast käitumisest lasime ta siiski tagasi kosuma. Tada, kuule kala. Mis juhtus? Mis juhtus, Tupsu? Kuigi kaamera silm seda ei jäädvustanud, sai ka Vunts vahepeal kala. 7,3 ja nüüd temusu on väiksemaid. Haiseb juba, eks. Lase nüüd loodusesse. Mine tagasi. Emotsioon. Emotsioon on hea. Kaua võitles? Lühidalt. Et oleks mida järgmises kokarubriigis näidata, oli vaja esmalt paar haugi fileerida. Antud saates me kahjuks fileerimist õpetama ei hakka, kuna hoolimata autorite tugevast teooriapagasist selgus, et praktikaga on lood teised ning asi vajab veel harjutamist.
Peale aega nõudvat fileerimist jäi kätte tummine haugiroots, mis edasi rändaski kööki. Võte. Kakarubriik! Lõpuks jõudis kätte see päev, kui teeme haad. See loksutamine. Kõigepealt enne kui näitame, mis on välja näeb, räägib sees on. Esiteks kõige tähtsam, haugi roots. Fileerisin meelega niimoodi, et jäi natuke tummisemad ka sinna külge. Ja lisaks läks ka pea sisse. Ja seekord proovin niimoodi, et peale jäid lõpused. Lõpused võivad teha supi veits häguseks, aga proovime, kuidas see niimoodi tuleb. Ja lisaks, nagu näete, siin on porgandit, sibulat, maitse rohelist ja pärast sai ka fileetükke natuke sisse pandud. Lõhnab hästi. Maitseme. Maitseme. Paar pinti. Pani vetti. Väga hea. Natuke peab veel keema. Fileetükid saaks küpseks. Voot. Tõmbame otsi tasapisi koomale. Selline see meie reis seekord oli. Sai nalja, sai napsu, sai ka kala. Naisi ei saanud. Kalasaak polnud küll arvuliselt suur, kuid seest trehvas sisse paar korralikumat. Havipüügiga eks korraks ühel pool. Mis edasi? Kas püüame siiga, jõekat, meriforelli, hoopis tüks ahvenat? Eks näis. Läks seekord nagu läks. Järgmine kord läheb paremini.